بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعليك. وعليك lan neteppono sapa sira, إذا جلست ari kalane lungguh sapa sira. Mangkèn maso' ka pembahasan tentang adab-adab duduk. Adab-adab toju'. Khususnya toju' è dâlem majelis èlmo. Toju' è dâlem majelis zikir, toju' è dâlem majelis-majelis sè saè. Nah, nèka adalah tata krama è dâlem toju'. Toju' pun èator. Pembahasan bâri' tentang adab ajhâlân. Èngghi jhâ' ru-kaburu, jhâ' bè'-lembè'. Adab è dâlem ajhâlân. Mangkèn tata krama otabâ adab, cara-cara è dâlem toju'. وعليك lan neteppono sapa sira, إذا جلست ari kalane lungguh sapa sira, neteppono بالتحفظ kelawan ngrekso. Ngrekso على عورتك ing atase aurat sira. Sè partama èngghi panèka adab è dâlem toju' èpakon ngaraksa dâ' ka aurat. Baik sè toju' ghellâ' orèng lakè' otabâ orèng binè', khusus orèng lakè' nya'-bânnya'an ta' patè ngarèken ka aurat. Toju', auratta sampèyan nèka è bâbâna bujel è attassa to'ot. Dhâddhi mon asalebbhârân pandâ' terros toju', toju'en napa nyamana, atongghel to'ot, ya katella' amponan auratta. Ha? Èsoro ngaraksa dâ' aurat. Khusus ngajhi. Èkatella' to'otta. Èkatella' pokangnga. Èsoro ajâgâ تحفظ على عورتك, aurat èjâgâ. Mon teppa'na toju'. واجلس lan lungguh sapa sira مستقبلا hale ngadhep للقبلة ngadhep maring kiblat. Diusahakan toju' nèka مستقبل القبلة. Nah, enga' sampèyan teppa' pon. Adhep dâ' kiblat. Karena arah sè palèng molja arah kiblat. Napa polè maca Qur'an? Napa polè maca Al-Qur'an? Sangat dianjurkan untuk مستقبل القبلة. Bahkan sebagian ulama ta' senneng ngonjhur dâ' kiblat. Ollè ngonjhur, tapè ngonjhur jhâ' sakèra ta' adâlojor ka kiblat. Lebbi-lebbi neng kiblat ghellâ', neng arah bârâ' nèka bâdâ mushaf Al-Qur'an, bisa makruh hokomma. Ya. Dhâddhi diusahakan mon toju' adhep ka kiblat. Sampèyan toju' tok nèka èniyatèn sunnah, dhi-ngodhi'in sunnah. Ollè ghânjhârân, toju' tok ollè ghânjhârân, Pak. Sokor toju' ghellâ' èniyatèn dhi-ngodhi'in sunnah-sunnahna Ghustè Kanjeng Nabi. مستقبل القبلة على هيئة الخشوع, ing atase sifat-sifate wong khusyuk utawa tingkahe wong khusyuk. Adhep ka kiblat neng-enneng, khusyuk, panteng. Masya Allah, toju' èator bi' agama. مستقبل القبلة على هيئة الخشوع, toju' ghellâ' adhep dâ' kiblat, bân netteppèn dâ' ka keadaan-keadaan sè khusyuk, anteng mon toju'. Sahabat nèka mon toju' è adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakèng antengnga, sakèng khusyu'na. Jhâ' sakèngnga bâdâ mano', mano' nèka alèbun, Pak. Sakèng khusyu'na. Sampèyan mon kadhung khusyuk ta' ghuliyân, coma ngèddhâ. Nondhu' dâ' tok. Molaè kabit toju' sampè' bujâr, uta amèmpè ngerrok. Bânnè khusu', khusu' talèbât, talanjhu' khusu'. Jhâ' sakèngnga mano' nèka lèbât è attassa sèra-sèrana para sahabat nèka, ta' nyangka nèka jhâ' orèng. Mon alèngghi è adâ'na Kanjeng Nabi, para sahabat nèka neng-neng anteng, ta' bângalla ghuli, khusu' è adâ'na Kanjeng Nabi. Sèngghâ mano' pon bânnya' sè è attassa sèrana para sahabat nyangka sangghu bânnè orèng, sangghu patung. Dâri khusu'. Ala hai'atil khusyu'i wal waqar, khusu' wal waqar, yakni anteng. Wala tuktsir, lan ojo ngakehno sapa sira al-ittiraba ing pola. Ittirab nèka napa nyamana tingkah pola. Sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, sehingga mengganggu, merusak dâ' ka pemandangan, toju'na ghellâ'. Jhâ' nya'-bânnya' pola, jhâ' nya'-bânnya' tingkah. Orèng mon atoju' nèka, khusus neng majelis ilmu. Napa polè? Napa nyamana teppa' maca Al-Qur'an? Toju'na orèng-orèng sè soleh, manabi ta' sala, toju'na lèngghina. Napa Habib Ali Al-Habasyi? Habib Ali Al-Habasyi nèka seppo ponan. Udzur, neng Arab nèka mon bâdâ orèng toju' ngonjhur aib. Nèka neng Arab, neng bângsana orèng Arab nèka mon toju' ngonjhur aib, jhubâ', ta' bhâghus. Kecuali orèng towa. Orèng mon la seppo soro ngonjhur. Kèng mon toju'na sanèka biyasa. Toju' sanèka biyasa. Orèng Arab nè mon toju', mon ngomongan sanèka, Pak, nya'-bânnya'an pon. Kèng jhâ' sampè' ngonjhur, mon ngonjhur èghighiri. Karena ngonjhur è dâlem adâddhâ orèng Arab nèka aib. Aib, kecuali orèng seppo. Khusus teppa' maca Qur'an. Sehingga manabi ta' sala, Al-Habib Ali Al-Habasyi nèka mon alèngghi, enga' lèngghina tahiyat akhir è dâlem solat. Toju' sanèka. Èpaènga' bân orèng-orèng sekitar, "Ya Habib, panjhennengngan jhâ' lèngghi sanèka, panjhennengngan pon seppo. Ngonjhur bhâi ajunan. Panjhennengngan pon seppo, ya Habib." Hakadha julusul abdi ma'a rabbihi, iyâ dâ' rèya toju'en seorang budak, toju'en budak mon toju' è adâ'na Ghustèna. Adâ' tempat, adâ' kennengngan sè leppas dâri pandangnga Ghustè Allah. Sehingga Habib Ali ta' pernah toju' sakarepan. Toju'en enga' toju'en hamba sahaya, toju'en enga' toju'en budak è adâ'na Ghustèna. Ta' poron ngonjhur. Toju'en sè nèng malolo. Ta' pernah acem-macem lèngghina. Masya Allah. Nèka toju'en rèng soleh nèka. Otabâ toju' iftirash, toju' enga' tahiyat awal, bhâghus. Mon sampèyan matamoy ka dâlemma kèyaè, toju'. Nga' toju' tahiyat awal, iftirash. Ya. Toju' enga' tahiyat awal. Maksoddhâ, nèka noduwâghi jhâ' molja'aghi dâ' orèng sè ètamoyè. Nomer dua, toju'na malè ta' bit-abit. Mon èghâr sè ngarènyèng, dhuli pamèt. Kecuali dâggi' ghuru nèka adhâbu, "Toju' pateppa' la. Ngèrèng lèngghi pasaè, ngèrèng lèngghi pasaè." Buru aobâ toju'na. Ah, toju' asèla. Jhâ' moro asèla. Nèka termasuk adâbbhâ murid ka ghuru. Toju'en toju' enga' tahiyat awal, kecuali ghuru adhâbu, "Toju', Cong, pabhendher, Cong. Toju', Na', panyaman, Na'. Toju' pasaè." Ghi' ta' èsoro toju' la toju' kadâ', tamoy capa apa jâ. Moro la nong-nyelonong. Tahulu salam tadâ' remma. Moro la asalaman, moro la alebbhu, moro la toju'. Ètemmonè bi' ghulâ. Ghulâ ngonjhânga sampèyan ghulâ, "Gus, ko' èngghi, saè cara napa? Nyalamettè embong." "Anapa embong mè' salamettè, polana nyanyi bâdâ kecelakaan?" "Èngghi." HP-na monyè. Ta' apamèt, tadâ' remma jhâ' narèma telpon. Oh iyâ, bârâmpa kintal? Waduh, karo sè bâriyâ engko' ta' nakal, pèssè bârâmpa, can? Karo pèssè 30 juta, pèssè apa? Yâ engko' ghi' matamoy ka Gus Muhib, can. Dântè' sakejjhâ' aghi', ngomong polè. Tangghâl sanapa? Tangghâl nèka, arè nèka. Narèma polè telpon. Iyâ, sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi' engko'. Yâ engko' marè molèya. Terros pon ngighiri endâ' sè nelpon tok nèka. Kalowar ta' pamèt, kalowar è adâ'na compo', ju'-toju' è adâ'na labâng. Bi'-dhibi'ân ghulâ dâ' remma tamoy rè, can. Nga' rèng gendheng ghulâ, Pak. Tamoy jâ tadâ' è adâ'na, bâh. Engko' mè' dheng-gendheng rèya, can ghulâ. Totop labâng, kancèng di dâlem, ghulâ ta' sojhâng bâ'na la kalala, can ghulâ ta' ngurus rèng soghi ghulâ pon, Pak. Ghulâ ta' andi' adhâb dâ' iyâ jâ. Kancèng, "Assalamualaikum," kok dâri adâ', dâri budi, tèdung ghulâ ta' ngurus ghulâ pon jhângghâ dina. Nah, nèka ta' saè cara-cara nga' nèka. Tamoy cara dâ' remma marghâna pa' andi' adhâb, matamoy dâ' kanca, matamoy dâ' rèng seppona, matamoy dâ' ghuruna nèka, jhâ' nya'-bânnya' tèngka. "Wala tuktsiril ittirab," jhâ' nya'-bânnya' pola. "Wat taharruk," jhâ' nya'-bânnya' ghuli. Oh, ollè sampèyan berubah, ngrènyèng. Kol jhâ' akrotho', akrotho'. Akrotho' iyâ perasaan, berarti sakè' tengnga, berarti sampèyan kaabidhân. Wal qiyam, jhâ' manjheng. Toju' panteng. Sampè' benar-benar bujâr, burung manjheng. Kecuali udzur. Entar jeddhing, batal wudu, akemmèya. Marè sanèka napa sè kèra sampèyan motowaghi manjheng, manjheng. Mon kèra ta' manjheng, ella, jhâ' nya'-bânnya' ghuli, wala tuktsiril ittirab, wat taharruk, wal qiyam min majlisika, jhâ' nya'-bânnya' ghuli, jhâ' nya'-bânnya' pola, jhâ' manjheng daripada majlissa. Wa iyyaka lan weddiya sapa sira ngastitiya, wal iktsar lan saking, wal iktsara lan ing ngakèhaken minal hakki saking kukur-kukur. Mon ngajhi la jhâ' dâ' iyâ bhâi. Gur-gur-guran, to ta' mandi ta? Wah, ghuli, woi. Akhir ta' khusyuk. Orèng ajhelling pon sengka. Ta' kenceng sabellunna pangajhi, jhâ' la gur-gur-guran tok sè ngajhi. Ollè gur-gur-gur, ollè ngèru, saparlona ghâru sè ghâtel. Jhâ' molaè toju' dâ' iyâ tok. Berarti ghâtel tengnga jâ. Mentep peccot è tengnga dâ' iyâ jâ. Ngèru-ghâru sè nèka tok. Wa tamtiti lan ngulèt-ngulèt. Ah, bâdâ lèt-ngulèt, ah, angulèt, akalèya', la jhâ' nyanya akalèya' mon teppa'na toju' nèka. Nuduwaghi jhâ' sengka sampèyan. Wa tajassi lan ghâlèghè'en. Jhârân berarti, sapè nèka berarti. Orèng bânnya' ghâlèghè'en nèka, tamtit nèka, bânnya' ghâlèghè'en nèka, nuduwaghi jhâ' bânnya' ngakana. Mola bânnya' ngakana, bânnya' tèdungnga, mola bânnya' tèdungnga, bânnya' loppana. Orèng mon orèng ta' kennyang, ta' kèra ghâlèghè'en, ta' kèra napa? Ghâlèghè'en can Madhurâ. Derrèbân. Alhamdulillah. Iyâ, bâjârè orèng ngakan. Wis, alhamdulillah, nakallat. Alhamdulillah. Sè majâr, innalillah. Jhâ' nya'-bânnya' ghâlèghè'en. È dâlem majelis nèka, nèka termasuk adab nèka. Adab orèng toju' nèka. Dhu remmer la ghâlèghè'en mon cekko'en. Cekko'en kèya ngo' jhâ' ngajhi. Tèmbhâng sampèyan aganggu. Jhâ' ngajhi. Aprèi ghâllu. Mon teppa'na cekko'en. Wat tatsa'ub, jhâ' nya'-bânnya' awai. Karena at-tatsa'ub minasyaitan. Karena orèng awai nèka dâri sètan. Mon asiman anèka dâri Ghustè Allah, wat tatsa'ub minasyaitan, sedangkan awai nèka dâri sètan. Sehingga orèng mon awai sunnah soro tutup bi' sakacèr. Jhâ' nganga. Mon bisa jhâ' nganga. Mon pajhât sampèyan nganga soro tutup bi' sakacèr. Buwâng bi' sakacèr. Karena awai nèka dâri sètan. Mon bisa tahan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salama odi'na ta' pernah rassana oway, salama odi'na ta' pernah ètèngghâ'i lala', ta' pernah rassana oway. Salama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah ètèngghâ'i lala', salama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah oway. Salama odi'na ta' pernah oway. Nah, ollè oway kor jhâ' amonyè mon oway. Malè katara jhâ' orèng andi' èlmo, antara rèng andi' èlmo bi' rèng budhu. Mon rèng budhu, oway to' Jum'atan, oway. Abhâjâng, oway. Ngajhi, oway. La san-mèsan ngèbâ bhântal, ra apa la san-mèsan? La oway, pas la akalèya, pas la tèdung sakalè. Wat-tatsa'ub, jhâ' nya'-bânnya' oway. Fi wujuhin nasi, ing dâlem ngarebbhâ manungso. Mon pajhât la oway ta' nèng tidak, wa idza akhadzaka, lan ari kalane ngalap ing sira apa at-tatsa'ubu angop, fadha', mongko nyèlèo sapa sira yadaka ing tangan sira al-yusra kang kiwa, ala fika ing atase cangkem sira. Mon pajhât sampèyan ta' nèng, ta' kennèng tahan oway, kala' oway tutup bi' sakacèr. Ah, wo. Kadhâng-kadhâng oway en-maènan. Wah, ayam goreng ampon. Nah, nèka rèng budhu nga' nèka, ya, orèng budhu, orèng budhu. Nah, nèka ghi' è dâlem masalah adab-adab, è dâlem masalah toju', napa'an sè èbâca è dâlem toju', samarèna toju'. Nah, ghi' terrangaghi ka budi nèka sementara malè ta' nya'-bânnya' ghâllu, adab-adab toju', pertama, tahaffudz ala auratika, jâgâ auratta, jhâ' sampè' katèla' pokangnga, jhâ' sampè' katèla' kamalo'na. Wajlis mustaqbilan lil qiblah ala hai'atil khusyu' wal waqar. Mon toju', usaha'aghi adhep dâ' kiblat, ala hai'atil khusyu' wal waqar, dâlem keadaan sè khusyu' wal waqar, anteng. Wala tuktsiril idtirab, jhâ' nya'-bânnya' pola. Wat taharruk, jhâ' nya'-bânnya' ghuli. Wal qiyam, jhâ' manjheng. Wa iyyaka wal iktsar minal hak, mon tompa'an toju', jhâ' gur-gurghurân. Paserius. Pakhusyu', paserius mon ngèdingngaghi pangajiân, ngèdingngaghi èlmo. Jhâ' nya'-bânnya' gur-gurghurân, wat tamtid, jhâ' nya'-bânnya' ngolèt. Jhâ' nya'-nyè' akalèya, wat tajasyi. Jhâ' ghellâ', jhâ' napa nyamana? Jhâ' wat tamtid, jhâ' wat tajasyi, jhâ' nya'-bânnya' ghellâ'-ghellâ'ân. Aderrâbân, wat tatsa'ub, èngghi panèka jhâ' oway, fi wujuhin nas, è adâ'na orèng. Mon teppa'an bi'-dhibi'ân sakarep. Masih la oway terros sampèyan sakarep, angangat tok sakarep. Mon è adâ'na orèng, tutup mon oway. Mon pajhât la oway ongghu, fadha' yadakal yusra ala fik, sunnana èngghi panèka ngala' tanang sakacèr, karna sakacèr nèka identik kalabân kajhubâ'ân. Akèla bi' sakacèr, ya, muwâng kotoran bi' sakacèr. Adapun sè kanan nèka untuk dhâ'âr, untuk nyatet, untuk nolès, untuk nuding, untuk tahiyat, nèka sè kanan. Untuk sakacèr, nèka untuk nutupin colo' mon teppa'an oway. Nah, paham èngghi? Nèka jâgâ sehingga majelis nèka betul-betul barokah. Tèghâl masih sè dâteng sakonè', ta' sampè' pol dâ' luar, oh, ta' kèra. Sè bâdâ rè istiqomah. Oke. Sala la ta' atamba nyanyi matè. La nyanyi akorang akhèrra. Sè bâdâ mandhâr lanjhâng omor, sehat walafiat, pa istiqomah èngghi. Pa istiqomah, pa khusyuk, pa anteng. Ah, polè aroko'an, ngajhi aroko'an, mon apa adheng aroko'an. Mon ngajhi sabâ' roko', endheggi' somet polè roko'an, jhâ' pakalowar okossa, kento' insyaallah dhâddhi snalpot burin sampèyan. Nanti teppa'an majelis, pakhusyuk ongghu, panteng. Èdingngaghi èlmo nèka, jhâ' ta' bhender karo seminggu sakalèyan. Seminggu sakalèyan sampèyan ngajhi. Nah, nèka termasuk adab-adab toju', khusus toju' è dâlem majelis èlmo. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wa iyyaka wa kathratid dhihik. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.